Kaito kaham, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Lam sogo norok jotono laibo, tini bosang kaplai ke. Kaito ni koko koplongi man lainai. Hallelujah, kaklai norok jotono tiar bang nong na. Kaito kaham, hallelujah. Yes, Rona, good evening. Kaito kaham, bukuk Sojita, kaito kaham, lam sogo, takuk bapi, lam sogo kaito kaham. Hallelujah, praise the Lord. Friday kodoko ka hablayan na laibo, te kaplay ke kaito ni kok ni bagit tiarang layan. Te isang share kaira layan na. Tangihin male kaplay kok, katang kok. Hallelujah. O kok jefro sang kanawo, te kok jefro sang kao chuo, tamong ka sang kaplay sila kaplay ngo. Amen. Kaplay ke sang yapro show imano. Te kaito ni muna sang kutsu klay le mano. Hallelujah, praise the Lord. Friday kodoko ka hablayan na laibo, te kaplay ke kaito ni kok ni bagit tiarang layan na. Hallelujah. Alam sogo, boku okra puspa, taku ojoy, alam sogo, taku susanto, boku shanti, amakan taku shemol, alam sogo norok jotono. Hallelujah. Kaito kaham, bini kairok ma hamzakma paiflaya. So, amso zora kahaman kaba, pari palkes ng kaito na hambar layan. Father, thank you so much ng busok sa kaham. Nang asa ke kaham, nang bebag zoraw na naikolo tuidolo. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Our live session din taniya faro. Submit klayo nung frangdi. Din taniya faro. Hallelujah. Din taniya faro. In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Kaklay nung zoton tiarmang na. Tiga na Bible lazak na. Nukana narok team tamong kangke tinini. Tin topic. Cobaw nung ke. Kaplay na nang nayabusi. Okay. Hay ka ba nang fight kay tong ke kroksa Christian kroksa kay toro ba ke fight klay aba ke nang fight klay na nang nai. Amen. Hallelujah. Kay to kaham. So Friday ozorawo sangabno no sukrobi surangma fasing thang layana. Jishu Kristo sungsaro messenger na ni bagi phaya. Jishu Kristo sungsaro boze kesen abnu proman borana ni phaya. Boze kaplay. Okay. Abnu sobo funong na ni phayo. Kay to kaham. Bini kairok ma hamzak ma paiflaya. Hallelujah. Praise the Lord. So perang tango payung itongo. So tongradi. Hallelujah. Kaito kaham. Kaklay noro ani korang sarai kan kanai tok na. Okay. Jishu Kristo sungsaro nadi faimani sengnogo kemo borok ni mokolo ngake borok tam salai bo buzaka kesen bo butharzaka kesen mana aba hake nogo. But actually Jishu Kristo kesen ya. Kaplay se. Kubuyabo. Tangin male bo thimani bai bo buzak mani bai bo liglaga ke goinago asai mani bai borok ni mokol mai nasik na thang angke abo kesen ni mari. But actually ta mungka kaplay. Bo bigrang phaima bai sengganang. Bin thui kosok mani bai seng kathar. Bo thui kya sini sumsok sekak zaka bo thangi basaka motangjak mung tabuk chini. Amen. So abani bagai Jishu Kristo phaimani ta mungka angke kaplay. Abo kaplay ni mari. Abo chungno kaplay khlaijani bagai chungno asuk kaham no ya phanani bagai. Abani bagai no tabuk Jishu Kristo salangmani tongo anga sungsare mesen ka. Ake seng tabuk sabba Jishu Kristo bai. Okay. So tabuk okesen sungsaro seng Jishu Kristo bai kerengma bai ta mungka kaplay. Ga kaplay ba kaplay khemang no seng tonglajani nangnai. Te kaplay ni mari chin thani nungjang na nangnai. Hallelujah. Praise the Lord.
so tomungno sung kus keplai bodol sung keba obviously keplai nukjana nangnai tabo keplai mane sida daily thang bolai lainani solai lainani akogya tabo keplai bahai ke tongnai ba keplai mari bo bahai phadi abono sung teusha tini sung serengwa phasing thang layane David ni kahini no tei okay David ni jora tamungkha okay don't worry about this Philistine David told Saul okay I will go fight him fight with them tam saito ngoro David azorani raja Saul raja haipuni kirijak raja haipunu sundrojak tanga henke Philistine no belai phan ganang belai phan phunugui tongkha okay Saul ni sengkrak rokno botharei ligilagai khlai tongkha aba hai jorawan David Saul tam saka tamana dik takir dik don't worry okay I will go and fight with them nisau angse thangana bla soba borbai khlai nai tam wana jagi tongnong takir dik phiaba okok sab sana nangmani raja sana nangmani phiaba sabok sago kokno David cha sasiu tamni saka tawana di don't worry angse thangan ble ang thange ang fight kai nai Philistine rokbai okay don't worry about this Philistine David told Saul no kong saka David tawana na ba tamno Philistine rokno nang kirjagai tong tawana di ang thangnai okay don't be ridiculous Saul replied third tamoro ma kok saito khanang oro no cover tang dik hakaba nango jagaba hai tali bele kokta sadik hanai Saul David no saka there's no way you can fight with these Philistines and possibly win nang o Philistine no choba khlai manglak nang choba khlai pan nang pai glak raja Saul tam saka David no nang pai glak nang kun dino soba khlai mi borok bai nang paya mayo biang mat tali bele kokta sadik okay hai henai Saul David no saka sung pore lai tong layo 1 Samuel chapter 17 verse 32 ni sim pore tong layo 1 Samuel chapter 17 verse 32 ni simi okay tam sujak tongo jagao sung nukha don't worry David sawi tong raja Saul no tawana na ba ang thangnai ble ang soba khlainai borok bai raja Saul bina kokno khnawoi talik balik kokta sadero ra thangku thang kokta sadi nung paya borok bai nung borok bai soba khlaimaya hai nei sab saka Saul okay David no sanani sengka jefru David Saul no saka ang thangnai soba khlainai apra kokno khnawoi khna tokjakli raja Saul oma nung paya nungoro talik balik kokta sadi nilaka tong ni siring ke tong dik okay so tam sakolo you are only a boy and he's been a man of war since his youth okay Philistine ni bokrok Goliath sarai frun chimis soba kereng yang David le sarai siku sikla drop sikla saslok okay sikla saslok ambagitam saka you're only a boy my nang just korokse mane sela saslok just nang paya kuni dino a Philistine ya bokrok nang bono paya okay you can't go fight with this Philistine you're just a youth okay he's been a warrior since he was young bole charai prun siminse soba khlai loi soba keplayang loi soba keplayang nang paya borong no paya ni Saul David no sanani sengka okay but David persisted okay 34 I have been taking care of my father's sheep and goats ang ani babuni pun rokno ani babuni mera rokno muragi loy ang okay when a lion or a bear comes to steal a lamb from the flock okay jefru masa phayo singho phayo pun rokno talangnani bangkhanani mera rokno bangkhanani okay tam sabafro I go after it with a club and rescue the lamb from its mouth boroni bukhungni se ang merano shegi daragi mano boroni bukhungni se ang punno shegi darag mano okay jepro mosa haikaba singho mera khognani phayo pun khognani phayo afro
아 모사니 목국니 시 앙 세그이 나라 그만은 뿐노 메라노 흥게 앙 땅이 접어 탕이 접어 급라이 니마 했던나이 어 땅을 솔 사마니 똥고 능 빠이야 버럭노 버럭 급라이 사라이 푸른 지미 접어 끄릉 능 빠이글락 어바 할게 사자간 게는 뭐 사나니 생까 아니 바보니 메라나 앙 머르고 아니 바보니 뿐노 앙 머르고 뿐노 메라노 제프로 싱코 모사 콩나니 파요 앙 오케이 아 목국니 세그이 나오 세그이 나라고 오케이 angani mera rokno pun rokno sang katiri to nimano musa singho oba keno beer ni so okay arani yak ni sang katiri to nimano hunke tangi me tong na yang okok bo sanai chengka okay I have done this to both lions and bears okay and I will do it to these pagans Philistine too ang singho by se choba khlaimano okay ang beer na tam nai kok brok bay wanji kok brok ke balu na angke kok brok bay tam kang pokrong itu kang okay so ang singho musa ama hai beer abrok bay se ang coba khlaimano arni yak ni se ang pun gong solo gong okay chalo belai hambai norok no zora pogoi rok thang terung okay gong hai ka ba singho haikaba musa abrok basang coba khlaimano mera rokno pun rokno katirna bagai tangme kok ang bokok sanani sengkha agaboni bagai no thangnai of Philistine of pagans rok bai ang thangai coba khlainai okay ang thangnai ni bosaka tawana naba ang sa thangan ble tawana ni okay also confident abo kisani kok yako botaitam saitong khojagabo the Lord who rescue me from the claws of the lions and the bears will rescue from these Philistines. Okay. Je kaitura no mosabai choba khlaitini wo singhobai choba khlaitini wo gongbai choba khlaitini wo chubau. Same kaitura no tabuk Philistine bai choba khlaina thangtini wo chubanai. Sarai kok. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Je kaitura no singho bai musa bai gong bai choba khlaitini bo okay aro a singho gong musani bukhukni ani mera ani punrokno ang banchirena thangtini wo afrani kaitorano chubao tabuk ano of Philistine rok bai choba khlaipro kaitor chubanai amen hallelujah so tini David rajana tangi okok sawi tongi man hungke bo kaitor bai chuba jagi loi te kaitor logi tongo bo srai kun doubt kre bini abni bagai aje coba kereng okay a borok bo thanai rok okay abro ni buskang thangi basanya bini kun sundromani kre because bosida phan gna abni bagai ya bosida coba kereng abni bagai puya kai to logi tongo amen kai to logi tongo aga kai to so logi tongo ke ba je kai to rano musa singho gong bai coba khlaitini chubao ani mera rok kati tini chubao ani punrokno katiri thani chubao a same kaito tabuk ang Philistine no buskang je pro thangnai bana chubanai bana katiri nai amen hakyo jagao gong bai busuk soba khlaikya singho bai busuk soba khlaikya ba David busuk jora soba kereng abuya David kaito no poito khlayo David kaito logi tongo babno srai bini kono doubt kre te bo kaitor bai tongo bo srai kono doubt kre abuni bagai se bo choba thana bagai ko dijak amen Hallelujah. So sengtino sengsaro. Amen. So jehetu sengsaro ba srai ni kaito logi tongo. Amen. Hallelujah. So kaito nin logi tongo abusimia. Tab nang bo kaito be matong nang nai. Nang kaito nin logi wo. Boba hai choba doesn't matter. Boba hai choba busu kotor busu kebang. Abo aratai kun question klajang nai kere kaito logi tongo. Kaito logi tongo. Okay. Kaito logi tongo soba keplaingo. Kaito logi tongo samung sawo. Amen. apa sih kok ke David wabun serai ani kaito logi tongo nangana ta kasude ta wana de ne ta kiri de ta sundro de raja solno sawi tongo ta kiri di ta sundro di ta wana di raja solno sawi tongo angse tangan ble angse soba klayan ble raja sol mosang jaglia talik balik kok ta sadioro nengza sikla saslok se ayangle bura sakara bekaran kara neng boro no boro painani oro talik balik kok ta sadi thangya neng thangya okay apro bo saikhan arka je kaito rano
mosa bai singho bai gong bai choba nanglai thini chubao a same kaito tabo kana Philistine no buskang jepro thangi basayo bani logi tongo bano sobanai taka sodeno. Hallelujah. What a confident. What a confident. Yes. Oba hainin nang nangnai. Hallelujah. Saul finally consented. All right, go ahead. See, he said, and may the Lord be with you. যেহেতু কাইতো tongologi akong subo sakaba. Teito arate Saul kaso jane kerika. Thangni ako. Thangni sikangai thangni. Kaito ni logi tongon. Kaito ni logi tongo. Akong no sanani sengka. Hallelujah. Then Saul gave David his own armor and bronze helmet and a coat of mail. David put it on also, strapped the sword over it, and took a step, or two to see what it was like. For he had never worn such things before. I can't go in this, he protested to Saul. I am not used to them. So David took them off again. 제도 저바오 탕라니바 라자 땀사가 능 따스 탕시나 인게바 히 어버 저바니 숨작나이 히 어버 저바니 까작나이 약랍 히 저바니 헬멧 어버 히 저바니 포이 어버 히 저바니 셴 어버 어바 하게 저바오 제제 낭마니 주도 탕나바기 제제 낭마니 아보 베박노 라자 솔 데비노 야파르카 까작나 야파르카 숨작나 야파르카 버커라고 톱작나 야파르카 셴 야파르카 Puya parka ya parba kya David jepro ya pri kaisa kaini sera thango himise malia David himise malia oma ang mobile thangi manglak sobao he anata ya phadi obo ni beba khuk ba kebo khugoi put ke berai ba kya he ang mobile sobao thangi manglak ang mobile sobao thangi manglak juta hilik 오 버커로 톱장나 힐릭 셴 힐릭 리 힐릭 까니 수모여러 힘이 마야클레 앙 서바오 탕이 망락 아니 더더 콕 바이캬 때 베박노 콕의 베라이르 바이캬 땀 스릉작나 여러 데비니 타니 승 땀 스릉작나이 제프르는 거 승사로 그 플라이크 동나 바의 따완 숙디 승산이랑 승사 까티 작나이 생 승산이 까티 작나이 yaklab juta sumjaknai tema mungsasuk sungsani manui nono protection rimanya David bahaino o sungsani mungsasuk sumjaknai thupjaknai yorjaknai abo baike bosawa ongkhonani bagui raji kre he ango sumi manglak ango tui ang sobao thang manglak nang ang bahaino o sungsaro keplai ke tongnani bagui nang sungsani mungsasuk nole sahara tangjagdi sungsani mungsasuk baile hini nang khom tangdi tangla sungsani mungsasuk manei khonei singno sep ke toni manya singno katiri manya singno khaksangri manya singno kati mungrui manya aboni bagi David tam saka solno he ang o sumjaknai sumi manglak ang o sumjaknai sumi manglak o thupjaknai thubi manglak ang he ang mangya hini bokhugui rka saboni bagi no nang ang bahaino sungsani rengma sima tongma genang rang ri jaga sompoti sakri bakri tamo business aku aborok baile nang safety tangjagdi aborok baile nang kati mung tangjagdi abo baikele nang choba khlajata thangdi tangi hinbale o sungsaro yes yagra debra oklok buskang bebak zorawo sung kaito logi tongo abono srai serengna nangnai te chung kaito tongo abono sung srai serengna nangnai kaito logi tongo chung kaito tongo tarmane saiman sidi kaisa soba phano mungsa thayo phano kese nungnani tai kuno lama krei keplai simisi chini bontok keplai simisi chini manthai amen hallelujah kaitor kaham aboni bagino kapang serangdi tongthokdi David ni thani sung serengjaknai je raja kirijagi tongma jorawo je prozaro khari tongma jorawo a jorawo David saisung tamsa ang thangana angse thangan ble choba khlainani tamwana jagi tongba ta kiridi afro musangjagli raja nangba choba rengyable nangba sikla saslok siko nangboro soba khlaina thangnani saitong he nang thangmanglak nang thangmanglak nang thei thangnai nono ses ke borok monong khibnai nang ta thangdik okok saka raja Saul sabno David no pe David tamsa raja na saitongko tawana di ta kiridi
angsa thangan ble okay raja mosangjak bina kokno khanawi okay apro David explain khai saima khanarka mosa ha singho ha aba keno gong abroni bukhungni se angani mera punno katiri mano katiri narago bantiri narago ha ani kaitorani logi tongmani bagai a same kaitorana tabu of Philistine-ni bwskango thangpro joba khlaipro ano chubanai okay taka sudeano ke solka sunan koi kono lama manjakliya thani ako hi helmet thubdik hi sengnadik hi risumdik hi yakla kwadi David himis balia didak midaki tongkha log log khugir bakya tam sakai he obobayang soba thangmanglak he obobayang soba thangmanglak yes oro srengjaknai obon chini sengsani mungsa sona khato tong tangjari nang sengsani mungsa seng mani baikele okay nang soba ongkhana ta thangdi kaitor yes kaitor abose kokungke logi tongo kaitor teiseng kaitor bai amen amusuk jorap amusuk bara phan te abusuk bara tongtok jaknai te kokri te mungsa pan nang khatona nangya kaitor logi tongo te nang kaitor enough that's enough hallelujah yagulo tamsa okay so he picked up 5 small stones okay kaiba akeba kolba holong nakabo holong naka logitam naka bini bego dai naka babono te bini sling as a holong kokjaknai abno bo logi naka okay he started across the valley to fight the Philistines te bo ongkhorka thangka bo chobani bagi tam talangi thang holong siki okay kolba te kokjaknai bado khungtlangai thangka sobawo hallelujah praise the Lord sabni bagi no nin life kaiton kok tongo nin life kaiton kok tongo kaitor tongo te kaiton kok tongo awni sebar enough tekre hallelujah awam bagi no je purpano bible no haga kebagi tongko to khaksang manu no but a kaiton kok je pro nang khanawo a kok no je pro khaw suinawo abuni sebara phante kre okay David sengsani a helmet okay a seng ri yakla bebang yakar ka baikha holong busuk kolba okay abor tui songkhori phaibo phaidi seng bahai tabuk kaitoni kok chini thaniwo as a kathang a holong kolba haike logi tongo khawsu diabono teitamo nini bagai a kokno koknani bagai bukhuk tongo David ni thaniwo tam tong badukhung tongmani hai tabuk nini ani thaniwo bukhuk tongo te kaitoni kok tongo o bukhugo kaplai kaitoni kokno karidi sadik naidik okay David ni badukhung bai a holong waithino kodokukhe ongkhoroi thangmani haike nini bukhukti ongkhormana kaplai kok baike nang salbrom no kaplai ngi tongnai amen hallelujah sengnu khayagulo Goliath David no himi phaima nukha okay himi phaima nukhanke no belai ke sajakliya a Philistine ni bokhorok sabo Goliath sajakliya mosangjak tang hinmale latha kongsa tijak te holong siki tijak te tamongka ke badukhung tijak mosangjak bui chobawo seng kotorma kotorma okay tir kodoma okay tilaijak yang borok kobangma asuk borok kobangma se ha 5 futsuru kayana David thangka sikun sake thang bwskango basai rikha mosangjak chobawo gothokjak a Philistine rok a Philistine ni bokhorok Goliath mosangjak thut tam angbo sida ang sida ha ang sida ni kabo okay tam sagabo am I dog okay sorry am I dog ang sida tamo nongora lata tubi phai ha or sobang na ble sengba yakuba ke jotora jagao tam andangana sidangjak nongora ha lata jikunsa tui phai nengo jagao oba hake tamnai Goliath mosangjak sobawo David na hake thangma nugui okay yagulo tam saka that you came at me with a stick okay and he cursed David's by the names of his gods okay yagulo kankeno almost sarai kanken khari thang payanen almost sarai kanken khari thang paibenen
haike ba David no kirijaga nung abo haike Goliath wan suka te David no direct okay te kono extra kok sana thanglia serai kyani sao Goliath je mutai no khulumo haike bo je no khulumo a khulumani aborok ni mung nawoi serai kya David no serai suka ha tam serai ke saimia theideung kotolik haike ba mungsa serai khena phiaba oro sungnogo a serai maro David ni sakao mungsa pano samungo chukliya okay bup tangai abo hayengka ke David kaitoro te kaito David ni logiwo okay nung saide man okulok bus kang nono serai ne busuk bang nung saide man punga sisire basai nono serai ne khorok busuk tong nung saide man nono saja yang nai khorok busuk tong ngra sitingla tam khaba David ni logiwo kaito tongo kaito David ni logiwo tongo Goliath bini khulumani bebang matai rongni mungnawoi serai kya David no haipano David kun phananglia so nono bahaino serai nai kabang matongo serai gra siting nono bo saja yang nai kabang matongo saja yang gra siting nono bo daily thwiting hnei sanai tongo sagra siting nini bagai kati mung tongo chini bagai kati mung tongo bobahai kati mung kaito chin logiyo tongo te chung kaitor bai tongo te kaitor ni kok chini bisingo te chini bukhukti ongkorman ke keplai kok se abun bagai kati mung tongo amen kati mung tongo kirina nanya wanana nanya sundruna nanya haleluya tongthok di khapang srang di okay je coba belai kosto belai kene kirma singsangi tongmani azorabo David tam sakang thanai okay po phaike bo coba direct a coba ni bokhorok Goliath ni buskang basajak Goliath mosangjak liya latha tuijak David okay sabun bagai tam saka serai kya te extra kok salia serai kya okay serai da kutuli rohori manno serai da shikri manno okay okay serai da shikri manno serai da kutuli rohori manno serai suka piaba David kun phanang liya so nono tini daily serai nei tongo nono daily saja yang nai tongo okulo buskang daily nono hamza yang nai nono nasle nai bangsugo nasle gra siteng kaito ni logi tongo nang kaito bai te kaito kok ni bisingo te bukhoko kaito ni kok kirina nangya serai mung nin thani nangya tanglo kaito tongmani bagai amen haleluya aba hakeno sing nogo tola pori phagangke yagulo serai sini serai englia angke ba come over here and I will give your flesh to the birds and wild animals serai phanose David ke sikirijagia kun phan singya angke ba phaile yang ganawo nono ratharei ang bolongni yabri rogno bolongni mal mata rogno sar sinai okay phadiang ganawo sikiri kaproke ringhor ka ganawo okay phadiang ganawo nono ratharei phindrik ke bolongni yabri rongso sar sinai oba ke sikiri ka sabuno David replied to the Philistine you come to me with sword spear and javelin but I come to you in the name of the Lord of heavens and armies okay the God of the armies of Israel okay whom you have defied direct ko nangkebaro tir tui ha sheng tui haika kubang yorzak nai tu phayi nung chobao phayo ango jaga nung bai tir bai choba khlanya phaya yorzak nai bai choba khlanya ni phaya ang nung bai o jaga wo sheng bai ke teng tatang nani bagi phaya tangmala ang oro kono sheng bai bo phaya ang kono yorzak nai bo phaya haika ba mungsa sik choba ni mani bai ang oro pas phaya ang ani kaito ni mong bai se phayo ani kaito ni mong bai sang tinio sobao phayo ani kaito rani logyo tongo ani kaito ni se sobao bo mo ani sobaya oba hake bo Philistine ni leader Goliath ni bus kango chiri khogi saka tanghamla Goliath chiri khongma balak suka tamni chiri khogi tong bini matai ni mong bai ke serai chiri khokka phadiang nona phindrek ka ta ne yang yabri rong charwan oba hake chiri khokka sabo Goliath so ashik chiri khokka ba David tabuk chiri khogi saka nung sengbai phayo nung yorzang nai bai phayo nung nini kati mungbai phayo ang khe ani kaito ni mungbai se phayo ang
어로 파이머네 어버 아니 쩌바 흔이양 파이마니야 어버 아니 까이토니 쩌바 흔이시 앙어로 파요 어버 아니 쩌바 아니 까이토니 쩌바세 앙아니 까이토니 몽바이세 파요 소 스라이 능어 승사라 까이토니 몽바이 능어 승사라 까이토니 자레 소 능어 승사라 그탕 까이토니 몽구스니 바게 소 아서 버커럼이 힘나 나냐 아서 텐션 나라는 나냐 할렐루야 praise the Lord David at 쩌바 꾸는 텐션 그래 땅라보 비니 쩌바야 삼니 쩌바 까이토니 쩌바 okay 바로 Lata telangi tamnai tir telangi botangya seng telangi botangya yor telangi telangi botangya botam bagi tam ke thang kai to ni mong baji thango so normally mera mereng nai ba lata kongsa tongologi bo mera mereng puro holong tiyo te holong dazak nai tiyo holong kokjak nai tiyo abo bin normally logio tongo okay so bo abono logi tonkha okay tamno logi tonkha holong dazak nai logi tonkha holong kokjak nai logi tonkha te bini latha abo bo mera burung logi ton mani ba abono bo logi ton kha oro chobani bage je seng nangmani seng talangya bo chobani bage je gabang bo kokjangnai nangmani kokjangnai talangya yorjangnai nangmani yorjangnai talangya sumjangnai nangmani bo sumjangnai sumjak krei tangmale bo soi chobani bage bara thangya bo tangi thanga ke kaito logi tongo o chobabo bini chobaya bo kaito ni choba aboni bage se bo thango hallelujah praise the Lord saboni bago sungsaro nung belai serai obono engdi nung o sungsaro kaito bai tam ya farja kangke okay ketharno ya farja ka ketharo tongdi kahamno ya farja ka kahamo tongdi hallelujah praise the Lord mothangjak no ya farja ka mothangjak mo tongdi te tabuk bebak keplai ke tongnani bagai tam ya farja kangke kaito ni kog ya farja ka akaito ni kogo tongdi akaito ni kogno khao chudi David ni holong sujak nai busu tongo kaito ni kok sujak nai ni bukha tongo hallelujah te holong David ni ya phao tongmani hai tabo kaito ni kokno nini a je sujak nai khao ke nang kaito ni kokno chudi David holong no a holong sujak nai bego su nangbo kaito ni kokno nini khao chudi amen kaito ni kokno nini khao chudi hallelujah praise the Lord so faidi apuni bagino serai ingde osungsaro rangsak risak rang sheng dalan no haika musasu yorjak nai kokjak nai silai bom nangya okay David ni ya phawo holong tongo holong ni dajak nai bag tongo okay kokjak nai tongo yes nini thani bo tabu kaito ni kok tongo kaito ni kokno sujak nai kha tongo bukha tongo okay te kaito ni kokno tiklaijak nai bukhuk tongo enough okay nang kirina nangliya David kiria tangai kaito logi tongo tam sabo ani sobaya kaito ni sobase amen kaito ni sobase so kaito ni soba hangke ba teita maro wana jagnai teita ma jaga mungsase okay sundro jagnai kon phano tei krei yagulo sungnogo okay yagulo hangke sungnukha jagao this is the Lord's battle bo haina hai declare khaimani sungnogo verse 47 no okay Jephro Goliath moved closer to attack Goliath khana tokjaklia David ni kokno after David tam khlaikya khabrumui tam khlaikya ke bini je bego tongmani a beg bisingni holongkari ui bo khitarka okay bini aje kokjangma beke kogoi khitarka Goliath ni kapalo hapka theikya bodapsa klaikya tei tam khlaikya ke Goliath ni shengnawi Goliath no totra rasui rekha okay o story no khana baluka tik khana flaimang no tongo okay amsu story no hane kutoke sanani musungya menike tam srungi manlaya bose okay sung tam srungi manlaya David tam saka ani sobaya so nangbo sadi o langma ani kaito ni mungkusumi bage oba ani sak musung tui sak motok tui tongna bagiya okay nang mungsasuk samung khlai tongkhala as a officer as a businessman as a daily samung khlainai as a housewife okay just panangra siteng sadi obo kaito ni se okay hallelujah o journey obo kaito ni o samung obo kaito ni o business obo kaito ni okay o langma obo kaito ni o nokhong obo kaito ni declare khaidi David obo haken declare khlayo tamo o chobania the war is not mine okay o chobania oban kaito ni se sadi o langma
ani kaitoni o business ani kaitoni o samung ani kaitoni bagai okay oba ke jefuru nang submit khlaire nai je jaga kaitor malik ngo je jaga kaitor ya phao nawo aro te kesen krei ar kaplai simisi amen hallelujah getabu kesen bufuru bororo eng jefuru ya phao nara thango jefuru mungsasu ya phao nara thango jefuru mungsasu ani hini senghono jefuru seng mungsasu thayo okay seng sini ni phanno thepana thango sengbai okay ri chuma bai kati mungbai ke seng jefuru mane sungsani mungsasu bai ke seng jefuru ongkhoro aro se kesen but jefuru ani kaitoni simo an nukong o kaitoni ani besa man ani kaitoni se okay ani logi song ani kaitoni okay oba ken ani je samung oban kaitoni mungkusoni bagai ani business kaitoni mungkus ani chakri kaitoni mungkus ani beton kaitoni mungkusoni bagai okay ani life kaitoni mung oboko kaitoni mungkusoni bagai jefro oba ke sung submit khlaire nai ya far sugire nai arote kesen kre yar kaplai simise hallelujah sabuni bagai na christian nang christian na ble jisu christo bai krengai nang thansangai nang borok katalong na ble so choba oba ken khlai di hallelujah kaplai ja choba mungsasung nini buddhi nini phan sungsani mani khini jefru sokpainai chobawo afru kaplaingya tebose leta patang nai jefru so he omo kaitoni chobase amen omo kaitoni chobase omo kaitoni se jefru sung submit khlair nai samung mas mas anai amen hallelujah kaito kaham sambagi tongthok di khapang srangdi mini khairok ma hamjak marok painai jada payajak so nungbo bahai tabu okay bo jagao nang tabu nijini buddhi bai da choba khlainai he ani kaito logi tongo ang kaito bai ani kaito ni kok khao sojak okay tawani bukugo ani kaito ni kok songkhana nangai relax ke hindi tongdi kebo srai huni kirinai da ta kiridi srai mungni no nangliya tangi nang jisu bai thansang kan nang borok katalangka srai mungtai nin thani kaplaing phai malia jasakbon srai tongteng phongo basai kare hordi borpon chirkhogi slai tongteng bui hordi boro srai ma bai punga siri siri basai srai ma bai ok buk sake srai ma bai nin thani tai nangyabo tangi hingal nang kaitoro ro nang nang kaitoro tai kaitoro nang permanent tamo protection te wana jagnai kiri jagnai sundro jagnai krikha hallelujah praise the lord mada mangka mungsasek kiri da tongko tabu boda kiri tongko tabu boda sundro ui tongko tabu boda wana ui tongko ta wana sidi ta sundro sidi ta kiri sidi debi tam saba angse thangnai chobawo hallelujah tangi bosa an kaito logi tongo so tongthong di an kaito logi tongo kirina nangliye wana nangliye tongthong di hallelujah raja tam saka hi chumdi mo hi nari seng hi nari kokjang nai hi nari yor jang nai botam saka he angmo manglak ti manglak sadi nang obono srai srang di sungsani mungsasek okay sungsani mungsasek nono kha kasang ri manya kha kosom ri manya ibe nono protection ri manya full protection oklok buskang yagra debra bebak protection abo boro hangake abo kaitoro simise amen hallelujah sombage nini nok kaitor nini tongthai kaitor nini okay kati mung kaitor nangamno srai sraing di okay psalm number 46 verse 1 2 3 sung porina thangatam nok tongthai kaitor amen kati mung kaitor sengsar klai jathang sengsar kelagi jathang sengsar kwagi jathang tamung doesn't matter but kati mung nini bagi tongo tangi mana nang kaitoro te kaitor nin logiwo hallelujah praise the lord so amani bagi nang tawana di sengsar tamui tonga tawana di sengsar tamuna thangi tong tawana di kaitor logi tongo nang kaitoro tongthok diabuni bagi kapang srang di kaitor sunin logi hinke kaitor sunini phaisi hinke sab kebengi mana nyano sab mechani manna nyano nang kaitoro ta kutul asak simise kutul ke abo problem nin thani sok painai tangi sok painai hinke kati mungkri ni bagi okay nang kaitoro nungke tos tongthok sidi keplai ke ya pressure david direct sao mera muruk purut kaitor logi tongo mane tabuk ang je jaga thangi tong aro kaitor tongnai serai bini kok mera muruk purut kaitor logi tongo so tabuk ang je jaga thangi tong aro kaitor logi tongnai amen am bagino bebak zorawan kaitor nin logi tongo nung tongthori khapang srangni hambair de kaitor no na hamanai tong kaitor hambair di tabu thuna thangi tongo horo kaitor hambair di mukti kahamni bagai okay nangaba ken khana basanai kaitor hambair di samgo thangnai kaitor hambair di maisana sekang kaitor hambair di haina asugui tongo kaitor hambair di bufang fangsasung nukha kaitor hambair di nang himi tongo kaitor hambair di nang basawi tongo kaitor hambair di nin bukhanai asai tongo kaitor hambair di bebak ni bagai kaitor hambair di kaitor hambai rajakna ni sugu bosimise amen hallelujah akam sunung siteng
amso kokolok tei sanani thanglaka okay phanda mankha mana mankha mungsasuk hallelujah ta tong khoroksasuk mungsasuk share khlanya muchung marok hakyangke norok ojora naimano kaitoro je slaijagi tongmani kaitoro je phanmani tongmani kaitoro je hamari mani tongmani okay a kok rokno nang share khlaimano ojora nini bagai nin thani ya faro hallelujah kaito kaham praise the lord hallelujah okay ojora nini bagai tam share khlanya muchung okay yes brother Jiten belai hambai kaito lobjak theng hallelujah hama haikeno yes sister Sajita kaito lobjak theng hallelujah sister Reba okay ang wana fro kaito no simi se suri sano wana jaknai kerikha kaito no hambai sirodi asuk protection doi tongmani bagai hallelujah bokuk rona yes mas sister okay nini sister ni exam te nini family ni bagai okay te nang belai saka hamse rona tongthok di okay nini sister ni exam ni bagai bono khabachar di okay bono preparation ni bagai encourage khlai di te saimani nini family hamsa jakse te nini sakbo belai ka hamse jisu ni kaplai mungbaike amen takho hiran belai hamsa jaknang okay tamble kaito nono belai hamjago oba keno mama sa jamatia okay kaito nono belai ka hamjago okay kaito nin logi tongo tene hamsa jakse hallelujah praise the lord ta tong koroksa sukte mungsasuk share khlanya muchung marok kaito manmani hamari manmani kogrok hallelujah kaito kaham bini khairok ma hamjak ma paiflaya hallelujah hallelujah yes takuk amon kaito kaham title kaito kaham ama kena bukurisna okay kaito kaham okay takuk shemal ang tini manka serengma kirina nangya kaito ani logi tongo amen hallelujah takuk Rahul okay okay nang hamsa jakse takuk Rahul te kaito ni logi tongo nang saimandi kaito se ni faising ke ba kirijak nai kerika hallelujah praise the lord obakan Devagon Tripura okay Sunita Deborma okay Sunita ang manka tini hambai kaito no yes bukuk Sunita nang hamsa jakse te kaito ni logi tongo amen tongthok di bukuk Teresa yes Jisu Kristo bai kerengai mungsa sungsani hamya okay sraimung rok no kirilia kaito no belai no bini protection no salbrumo okay manai tongo kaito lobjak theng okay hambai bukuk Reba yes nono ba hambai okay kaito lobjak theng kaito mungte bu kusuk lobjak siten okay noma kena takuk Jiten okay ang belai tongthok suka kaito tini ano asuk sal katal te bebak jagao no ano toidori tongmani bagai kaito lobjak theng okay Hori Joy okay kaito lobjak theng nin logi tongo okay nang hamsa jakse bukuk Shanti noma kena kaito no salbrum se hambai maru okay kathang bini jarei te chamung sakaham bini jarei kaito lobjak theng hallelujah Runa ta ona di nin grandmother okay nin nana okay maybe sakham yangi mano bono sadi okay jisuni ke sabai ne hamjak se nei okay jepro bobno khnanai okay poito khlainai kaham bining thangnai amen te chung bohaino Jisu Kristo ni mungbai ke declare khayo kaham se amen soba keno bukuk Rebecca okay subrayung kaito no hambai rashini rebaya salbrum kaplai kok no okay serengei manmani bagai te kaplai ke yapri sethani teba phanru mungsano te wana yate kiria subrayung se logi salbrum tongo amen kaito lobjak thang hangke phari anga sakte kolok phaisingo thanglaka khana phungo bo chung live ni bisingti kaito ni kok kuplung ke sranglai khana hangke 6 khana koitao phungni 6 tia tongbaidi haringe tinini o jora kaham kaito sungno rukha te bless khlai ke bini kok bai phari kaito no hambai layana father thank you nung bless klaiman bagai hamari klaimani bagai tin kaplai kok bai ke lo nung khlai tongna yaglo khnanai jotoni sakawono nung tongo te nung already
afa nang bless khlaisi tongka tangla nin kokno hamjakna nin kokno khnana rok chunai rok bor hamsajak. Thank you Lord. Laibo sokpaijak khoroksa joto ni bagai. Thank you Lord nangani personal life nangani bless khai tongmani bagai. Tani khibya nangani yakariya. Bebak nin thani yafar. Belai tongthogoi. Kaplai jishung mekanara hamba yafaro. Amen. Amen. Hallelujah. Okay, takuk jagadish. Hallelujah. Okay, Pradeep, takuk Pradeep kaitor ani logi tongmani bagai. Belai no tongthogo kaitor lobjak thang. Okay. Abakena te koroksa kaito ni zarei se ang sakaham te belai no hamsajak. Okay, tini sikjora kaito lobjak thang. Amen. Amen. Okay, bokuk joti malayas kubui ani langmao tinibo tongmani kahambo tongmani ang tini kathang te hamsajak. Amen. Kaito lobjak thang. Okay, takuk papi kaito ani logi tongo haini bagai ang wanalia. Amen. Amen. Okay, hangke amusunu sitem angte kolok laibo tonglaka khana 6 o chung tiarangi tonglayana khana phungni 6 o laibo phainai te kaplai ke sangkai ton ko khaini ya haina hai ya sage man lai phiu nai. Amen. Hambai.